Karbi rong asramay atum pen sit in demonstration katisong ajame ke padupon. JJM Assam Photography kachapate ki hayatuma Farm District Commissioner pen nong e ke pazir. PMAY jahem so non puanta kikim patang pipeder. Pinya birta long pen kado kawe phantame kardam na pazrik. Tangte pinya birta arjui tha. GT ni pha inquiry ni Dipu Karbi people ho taralang swalong Karbi rong asar ameya tumpen Village Development Council ke nitum nang nipupen sit in demonstration katisonga jame kapatupon abirta nangi. Lason si Karbi Anglong Autonomous Council atumpen ke damtang pai ni phai trok siar ni ingdeng sirkep Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee ameyalong Karbi Anglong along ta VDC kapachun jia phan lamchi parai ponda da puthak Karbi rong asrame atumpen chesong pon lapen VDC nang ni ti VDC sinang ciputa hang tarampo bangso kachesong kapadupona hot kachetong dun Karbi rong asrame amai pu Dharom Singh Teron Kongchen Bang Rupon Hanse Chief Convener Ratan Terang KSA Kongchen Bang Biswajyoti Teron lapen West Karbi Anglong rong asar ameya song atumpen danglo pinang an rong asar atum chetong dun si kachesong along RDP Lapen halapu Karbi rong asar ame Chief Convener Ratan Terang pen kaning jepon ke netum Karbi rong asar ame atum pen ke Village Development Council ke chedon dundi Karbi rong asar ame atum pen ke Tribal Village Development Council si nangji Karbi Anglong Autonomous Council pen ke pangdak pon Village Development Council puthak abang chien pon nangji kali pulote an sosesi kachesong padupon thuji puta ning jepon New VDCs keseng je fancy alang letum pulu tar lage la soputha bangke nili tum hin penke pinrem pon lo la pen opos lo la bangke itum inglong asotum ke lake kroin thekte athek ke kroin thekte bangke ilitum kadog beta chini lo schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 sub paragraph 1 clause EFG ateng pensi ilitum chesong pon bomang bom la penke traditional system ateng pensi Village Development Council dak pangni nangji pusin litum ke hang pom bom athe traditional system ave pulote Karbi a system along bangke culture language pen chenglok costume kadug we anta penan akasik sak doji pusin litum thek mamlong lasila schedule to the Indian Constitution arona teng pensi dak pangni bek nangi pusin litum hang pon lo la penke la sopu thak non la pangni ipo bangke litum asap ta chedon dun thek the la penke an suse ing tangkring pen raso kache song iphan litum chisik pom bom lo lapen ke kibang jilang hut kadug weta Karbi Anglong arada tum ta laso kache song lo bangen nang cherap du ngi pusinili jongda mingtung lapen ke laso putha Karbi Anglong Autonomous Council atum la a od e ke klema bangke nilitum asap ta chedon du thek lasi kedam tang komat koson glon le ke chokche la bang nilitum jongda mingtung te sitamet non dobom council atum si dobom lo pot la sumsi arpulo la ke VDCs ke klem ke la ke gaon panchayat system lo la pen ke alang litum non chief minister ka ninje teng pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pola mabelo Assam state long basi within December ang bong gaon panchayat election kapat doji bhansi apor i la sinili tuma bangke pudam kang tuma bangke ladake traditional system ateng pen si donang ji schedule arona teng pen si donai la pini la soputhak Karbi Anglong Autonomous Council atumpen VDC sai kapachun ponji puke inut banghin atum political ale kachu enjia phanchol dake raratum thangta longdon depusi Karbi rong asrame ame phupen Dharom Singh Teron pen ningjepon lapen Karbi rong asrame atumpen VDC apotha ke khamke ningkan ang so se tang lasinon ki wangji thiti ni phaing kora phopen thomke pangbong Karbi Anglong Autonomous Council atum VDC chen thuthe pulote sai jokje Karbi rong asrame atumpen bongkro karnam ki puponja phanta pinila so kache song punalong lam chi parai pontelupura Karbi rong asrame ame phupen pachini pontu Aspoloje non Ladakh Autonomous Council aro kedo non lang bangke new VDC pusi alang li irpolo lason thakta VDC bangke 96 bansi na yang senglo has 96 bangke la bangke CDC bulo
la pen 2001 ben bangke VDC pulo la si la so VDC pen CDC nona ke kilar tu bangke new VDC pulo stamela dak thanga ke plek tawe la pen ke dak la so la bangke radatum dak ali ke long thang nata long le la ke matro political ale a benefit inut baine dalali tum cholongi bad baki an ke kidukelak rongang so ada kacing turia warsaida longune lapen nilitung ada ni kebak dolo nilitung la sopra ke protest news ahawa tin ben tapilo lancho tagaleng la song bong jong si la chivi trote puludang te pini dak dak mais tame nilitung dak ongdung rong asar tumpen isia lam thi baklang lo jong simo la ning korapho September lapen thongke banian jong si Thomas Consideror thang jong si dak la so puthak je chivitro de la pen la so puthak jong si klar dak pen rada phan je nang pachini ne pulote ni tum traditional aron pen bong chin bong krok nam ta punang kok thai la si pini dak chi parai lo la pen la si ong dung Karbi ang longrat asong tin khai tin same la so ang bong traditional village council bang ke pechuna pet po pusi anu tin manda chuning ripen la si la so puthak ni tum bong chin bong krok tame ki chok che phansi li tum taramji aja kong do kok tum klem klem bulo dangte hala so puthak ani si moni li tum ke la so CDC puthak bang ke VDC puthak bang ke ni tum bang ke ra ching thuru ne la peng ni tum nang ne uri tum bang bom nang chi song lo lapen anvet puru dangte awe abrap lonang lapen gela so VDC bangke nangne jongjung lapan tangkam baha tang sikat ki wanji phanchat pulo dangte dak ni tum Karbi rong sara mai be bengle tum ke jikroi jum te lapen ni tum song bomji lapen ke kaddo ka besame laso nang chi orang chi chandi bangsi ni tum anu tin don me ka rong rup long do an kita kere dunse pol dunse pi abang pu tu ansame anso senang cerap nang jitu di bansi angol tumbana chuni dilo lapen la bong chin bong kroki ki buya hot bangke lake anu tin sidame nang itu ki chok che bansi patampi nangi jakong do tumang si klem klem po bang si jitu hokji lapen ini tum ado ka be phale patang pli dagali lapen ke nai tum Karbi anglong akhai tang jobat lam aki Porom puthi ben daglok hawar hapat elam aki reng dog reng mi lapen pacham eji phan pe du be phan si la so puthak sini tum chi song bom lapen la so puthak porsi ni tum bong chin bong krok ta puji chok che bangle apa paching horna lapen ke la so budak puja lo budang te mo aja kong do tum ki klem una ja kong do tum abang pitum si dai to chenang pulo jakardo Karbi anglong PHS sai campaign ki bi JJM Assam photography kachapate ki hai abang phu abang phiat ma phan beni Karbi anglong district commissioner pen no e pazer pontang no Karbi anglong PHS sai campaign JJM Assam photography kachapate ki hai abang phu abang phiat ma phan beni district commissioner Madhumita Bhagawati rideng pen nong e rongpong nong e kilong dona tum lake photography hin Juganta Jyoti Cheleng Simanta Das, Purnima Rong Hangpi, Lapen Reels Kachapatia Long Sia Bong Rumpi, Risiras Padgiri, Lapen Sarbong Terong Atum Henlo. Lakhain Korapho, Nilip MAC constituency ke parlo, apar langsume pi ahawar, Rajesh Tiso PMAYJ Hemso, Surihini Ra Krenar Cap and Crazer Cap Anikan Pen Kikim Pia Hem, non Surihini Ra Inkora Ketomanikan playing that anta Kikim. Patang pipedet. Apar langsume pi ahawar Rajesh Tiswahem code number AS 1184643 PMAYJ Hem so kikim pive katung supervisor Samsung terang lapen Timothy Teron atum hen. Bengalong tangka batahini NP lapapita foundation an kimpi chodamat nonikan poso se plengdet apianta patang pipedet. Lapen halapu adai kidowek Nilip Development Block Department pen video Zuli Terangpi lapen Gram Sevak Bimal Melikatum ahin penta ke patang pon pedet adim non puanta kumidam delang kesi perang kathino ahemahin pupen nang khan lasla swateng pulote adai kidokok pena joksi thang abirata sedame endam dedet lopu jongdam lasi Karbi anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang ahin pen prop jin pen Kecok chatuma phan insai serakra ketang tia diman
ke patang ponja phangsai deng ponseraksi ke meji pusi ongdong cherok tok arat atum ningje nilimen ge rajas tiso lasida rong amen ibane nilitum tu sorong gangulamen lage biren tu sorong nilila sorkar ben ang kipya hem nili teneng ben ange ningkan polo tang de delo lasi poisa nang gi ulai do natuma bangga bang ku tum bangge samson terang timuti teron alang tum la so poisa pon nang pitong gang hoy nili ban thai chini unde lasi nili tum han la sajun no pharo pho nang pilan ben phi bang we mal tum bang we poisa ulai det pengen non poni da theklok le lang da te la blok sor gram sabok atung bang ma bang we da mayok da bang we la bimol milik bang ma bang we da bang we mayok da bang we di tak da bang we Pinpur में kedam tang chitia chikloni phai trainer cap arni koilamati durmian ya hithi kimi ki ponja phanglong e ke somahut MLA mati Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Nimol Momin lapen nilip MEC obito rong pia tum kaninja teng pulote hem ke kim ke patang pipe a supervisor atuma phang sodak pen ingsaiji Ladakh bangjok le claim sitame mate BJP long kachira patum le claim sitame adai ke dovek abang pho abang pia phan ingsaisi jail benji pusi ningjepong 2018-19 পরা যে PMAY যে ইনকমপ্লিট কৰা বেছি আছে এইটো বিষয় আপুনি কি ক'ব এতিয়া কি আছে মই এমএসিৰ লগত কথা পাতো যেটা ইনকমপ্লিট আছে কমপ্লিট কৰিব নহলে যদি মই আপুনি ঘৰ ইনকমপ্লিট হোৱা কোনোবা যদি মানুহ তাত ইনভলভ আছে মইতো অলৰেডি ঘৰ ইনকমপ্লিট হোৱাবিলাকক ভিডিঅ' কৈছোঁ যে এফআইআৰ লজ কৰক যোনে কাম কৰিছে এৰেষ্ট কৰক ইনষ্ট্ৰাকশ্যন অলৰেডি I think 1-2 FIR is already filed, so action will be very soon. কোনো দুখীয়া মানুহক অন্যায় কৰে সি বিজেপিৰে হওক বা বেলেগ দলৰে হওক বা কোনোবা অফিচাৰে হওক উইল নট টলাৰেট উইল গেট পানিছমেণ্ট বিকজ হি ইজ ডিপ্ৰাইভিং দ্য প'ৰ পিপল দুখীয়া মানুহক কোনোবা ঠগিব বুজি গ'লে নো কম্প্ৰমাইজ থেংক ইউ ছাৰ Jongsi ahok ahak aningak long pensi ningje pulote non MP election aprang alamateng ke chok chatuma phan ingsaisi jail bank hygiene tangte non malom so pora phan birta mo ingtonic sina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ dihena mo phit puthot birta long wang thuik long non malom ke ajara son sita digital akai bino lapasong si ajara son along sita me meri hin ke do akinang so aho khakko ko ke kerosene pensi me ka chethor bonta non malom akai ke digital akai pina ka jok kerosene ame pensi me ka chethor pa bangke ave pin pule jongdam sita me henoni Lasong si Bukazan subdivision ang Kang Jasemet, Deopani, Langchithing, Japra Langso, Balipathar, Lapen, Hanjang Langso Malok Anta, Akele, Meri Hing Kachithor Akho Kavi Penajok, Raratum Akisung Kachitok. Hanjang Langso Along Kibi Epidisia Substation B. Bontaladak Kiklem Gedam, Achoko Maratum, Methangasai, Kachiklem Klipin Penajok, Raratum, Meri Hing Kachithor Akho Kavi Pin Kangjang. Lasi epidisia lalong ke claim achoko maratu methanga sai mesen pen che claim pa me sonte messenger mer hing ka che thor anam sita me tu bom lasi mer hing sita me che thor long pa me ji aphan rara tom pen chuning repeat langda me mer hing ari to wala long theng pi theng prang aro ke ro theng pya rong ke bap la hai hui supply na long anta rong asra tu methang si ka che claim na Hanjang Langso along Epidisia substation along Chokomaratuma Phan Kar Jupen Nangkache Thakdon ke Meri Hing Mate Karen ke no lahai hui ke Nituma Kam Kali Lineman atuma Kam Tang te Meri Hing ke no hai hui ke Komaratum lo ke claim nang Karen Jongsi ke no daktu pusita me Kasimar dam ja Phan claim dam ke lahai hui ke Epidisia SDO atum kachilang ke pangkria jok lupusi ke ongdum arat atum lamphe bidum Hanjang Langso pen
Bisnu Lecture Report Karbi News. Chiti Nipa Inquiry Rong Trokara Chelangsi Longlit Pen Kahilo Kilometer Screener Cap Pranpri Lang Sola Pen Thekarajan Adak Toar Kepan Asai Kedeng Bangso Asai Kedeng Laki Hako Pusar Pisar Akaya Hut Pen Sedame Hiti Borwa Kedam Kiju Atowar Kesoy Kepan Lasondo Lasi non puang Sedame Pranpri Lang Suarat Mate Rong Trokarat Ke Anikan Wang Sedame Towarari Kepan Asai Deng Pon Bom Bang Bom Bangso hiti borwa ke damat tawar ke pan kaceleng rong trokarat lake monsing timung arong am teron arong borsing rong hang arong batlok arong babu milik arong lapen cengbong rong pi arong arat bang pharoi sira bang engkoya tom chetong dum reti bangso asai ke dengalong an esan choproya phan rong pen cherongsi pathik pon laswalong tempo driver longlit malom ke do hanso arphe ke nam Bihar ke klema bang patum rabdun Lason si ke wang jilang apora hosedame dengpon bomji puta SGB Soron Singh timung ahin pen pherang kya thengno nang pachini du Bangso ni tum pranpilang so habar pen miligrong habar an chilang pet pen arat asile bangso pini ni tum phan nang cherap dun la dake tempo atum ta dak inglong la ke bang an dak pranpilang so habar bal longnit pen dan ke bang arat tum antame dak tempo ke bang adrabot tame ni tum phan lapini kichu ke yun phan tame alang le tum hin pen pine dalilin tunam no ba pine dak ingkilin ba pine boiler bulu tame elin lin tame la tum si ni tum phan ang chak pon lo pinian ki phan tame la penge long lam mahajon tum tame ni tum phan pine inut pharu po inut pharu si inut pharu ni inu ke yang thu inu ke dali la sona pi pon lo pendak luker nitum tame lainut bhani alidar kulikrong tu nitum dak tame paro pho ba paro trok tame nitum chirung pon lo lasi ini la bangso kam ki klempon apu thake nitum la pranpilang so arat kadog be adon tin abang thu atum anta nitum pini thur pak lo adon tin bang thu dal bangso atwar ki soy kere lo nitum dak kitong pon lo la pranpilang so pen lo ne dhikia dak an pha rong tan do nang tum Itum dak rong bangan itum dak rong phone itu amtron napen borsing rong hang napen monsing timung balok napen milik arong napen rong pia rong yo la an rong phone itu itum dak long ni pan pilang sung lengkhor itum dak 18 kilometer du la itum non dak pini klembong ke la 18 kilometer an du da an pan pilang so an nakan ton si klembong bom dam bolo an chandang ta la son si chibadu phone itum amok tum phan nang pipetik amok politiker nang pipetik kleng kleng kali lo prang tani tum dak bang nang rap re jat nang pajir dia tame tum mithang tame cibori pon bom lo kleng pon bom lo kirang jilang sitame ni tum mason si bori pon bom Tangte pinya birta bangke lapan si kang tonik lo kadu kawitame dumethak me kurwang tho